8-ci ayın 2-si Batır babamız bu korbayın başına kulp tas ornatıp biraz emek verip bile yerine ayak met Mırza var. Ozat. Ozat bavrumuz var. Harakat. Harakat var. Öveskan. Öveskan var. Ana kim var? Bekcan. Bekcan var. Bir kaç adam bir gelip o şurada bir tarihi esteli kaldırıp yatırmış. Allah Teala geldi olsun Batır babamızın imanını kemel kıp harfı hayırlı bereketli el yurtumuzda aman kısın diye dileyimiz. Amin. Al endi Bayahmet ağa. İsiniz sattı olsun. Amin. Arkarayda. Jetsizlikke jete beriniz. Amin. Olsun bәрін izdeniz sizge tabısqa jetkizgen osı. Özüңізсіз. Жұмаш арбаға сізге мың алғыс. Міне Бұқарбай батыр. Ата еліміздің руымыздың ұраны болған кісі ғой бұл кісі. Бұқарбай батыр атамыздың басына міне құлпытас тұрғызып бәріміз бір-бір ауылдан өкілет болып қатысып жатқанымызға қуаныштымыз. Өте тамаша сәтті күн болды бүгін. Осындағы жиналған азаматтарға, ақсақалдарымызға көптен көп рахмет. Осы жақтағы осы Бұқарбай бабамыздың басының табылуы алғашында мына көне қарита болса, кейінгі кезде мына Жақан ағамыз бар, тағы бірнеше ақсақалдар бар. Мына жігіт Арқат мынау Жақан ағамыздың былайша айтқан інісі, былай жолымен айтқанда баласы өлді. Осылар бірнеше рет бастап келді мына жерге міне. Міне түнде де өзінің үйін тастап қойып осы жұмысқа жүгіріп жүр. Бұл балаларға да көп рахмет айтамын. Енді әуесхан ғой, бұрыннан таныспын, осы жол тіпті Құдай кезіктіріп қалды бұны. Міне бұда шапқылап келді. Әгі жаққан оттың күл ортақ, шапқан аттың шаң ортақ деген сияқты, бұл қайсы ру болмасын, батыр ортақ, ақын ортақ деген сияқты, бұл бәрімізді ортақ нәрсе. Сондықтан міне басы қасында жүр. Ал енді мына Озат бауырым бар, Жұмаш әріп ағамыз бар, бұл өзі неше жылдан бері менің төңірегімнен табылып жүрген, осы жұмыстың отына күйіп суына тоңып жүрген азаматтар. Мен бұл кісілерге шексіз рахметім бар, рахмет айтамын. Сондықтан енді осы ісіміз алла қалап, енді алда талай үлкен биіктен көрінетін шаруаларымыз бар, халыққа беретін ойларымызда жолымыз ашық болсын. Бабамыздың рухы қолдап, шіркін енді бұдан да биік бір жақсы жақсы жұмыстар істейік. Аман болайық, сау болайық. Allah Teala elimiz zaman zamanımızda katmıştık besin. Sizimizde Allah kolda Batır babamız Bukharbay'ın arvağı jebip el yurtumuzda mol rızık besin. Batır babamız Bukharbay'da iman baylık besin. Urpağın hayırlı bereketli olup mol den sağlık besin. Allah'a ekber. Allah'a ekber. Aytkanız gelsin.